ingrayanin ra si Jesus sa bukir na tatawag na Golgota, na kagustong Bisayahon ay bungo. Gingtawan nin rasida itayak nakagsimbog ay buyong nakmira nakpangbaoy ithapros, pero waya nida kalegi batuna. Masonor, ing lansangin ninra si Jesus sa cross, bag-o ing partida ninra kag ida mga suksok sa parayan it pagbunot-bunutan. Agor, maayaman kung kanin-o mapapagto kag ida mga suksok. Bandang alas 9 it aga katong adlaw, nakinra inlansang sa cross Jesus. Ag sa ibabaw it ida cross, ingwat nakasuyat nakakusar laban sa ida nagsisiling. Kag hari it mga lahi it Hudyo. Sa ida magkanyudong habig ay ingwa itruhang tulisan nakrungan ra sa idang inglansang sa cross. Usa sa tuo ag usa sa wala. Kali kag katuparan it ging sisiling sa sagradong kasuyatan na kag mga nagrarayan roto ay naglibak sa ida ag napapaliong-liong habang nagsisiling. Imaw kuno kalik kag maguba it templo ag mapatindrog liwat sa suyor itatlong adlaw. Ngasing, salbara kag imo sarili ag pilhig raha sa cross. Imawra kag ingihimo it mga punong saserdote, kanunot kag mga manunodlo it kasuguan. Ag sinrara ay naglibak sa ida sa parayan it pagparungog it inra Bisaya nak. Ing salbar nida kag ibang tawo, pero kag ida sarili ay hindi nida kayang salbaron. Asing hindi magpilhig sa ida krus kaling ing promesang Kristo, nakhari kuno it Israel. Agor kung makita nato nakmahuman nida, mapati kita sa ida. Katong ruhang tulisan nakginglansang nakarungan nida ay naglibak ra sa ida.